Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Binod Official channel. So takam Mising régam kumríksudung. So ngo silo ngoluk beautiful actress kangkin dupé, sékom moyé nolu sa lukito. Ngo silo moyé, sorry, nolum ngajau ko damari kangkirungai. Silo ngo silo moyé, Mary Panging, okay? Bík private bík video katupé nolu mériat dé, aru bíkké album shoot endung aipé. So bím ngo silo prank call moyé, nolu appíngé video dém skip mapé katulang. Okay guys, let's start now, okay? So bím phone polai. Hello. Hello. Ha? Mary Panging. Ha? Mane ajík time bilain. Time? Ha? Oh, sékon? Ngo okai sokko nutungana. Ha, ha? Silapathar sokko nutungana ngo. No, God! Oh, luto? Ajík time binai pé. Oh, luto, acha ko, 10 minutes lagi phone komílo iyé né baru? Ma mane okai luné supa. Oh, acha, bathroom to thaka ache. Eku nai, bathroom hilo bosu dang mane, eku nai hoi na. 10 minutes lagi phone mo. Mane, ajako okai dunga na nampilana. Oko? Ajako laigam dunga na nampilana. Oh, lutoka. Ati sin mam bathroom no sin bosu lalang malang. Oh, lutoka. Acha, na supa okol dun? Na kam te okon mane. Mane okol dun, ajako kin poli dun na. Mane kam te okon hisabe luto. Kam te mane sémpa na de. Mane nok video to private kal dung. Mane nok acting nam to bahut bhal lage, mane ngo aipé nom support dang na. So nampila mane ngo so notun pé na, album ektang ko lali kung. Holo mane nok to dilo imin yam na matu mane ayen. Aye ba ngokké amin dé? Amin ngokké Arjun. Nitom dé né? Nitom dé okai mota, okai kangkin dang né? Hello? Ajoy mé kangkin dan? Ajoy Doley? Mane, aiyopé ludun bai, serious pé koisu mane, nok ludun aiyopé momori na mane, just udibo koisile, nampila ajako nom na taddo na nampa jodi imamílo aru. Ha, ha? Phone number dém patung ai répé, ajon ekta lok. Busy la duna? Mane kei minute pasot? Acha, moi eku nai baru de, aru 5 minute pasot de bhai. Akono mit pansuribo pare no? Okay. So guys, ajak busy lo omdak, mane bathroom lo omdak. Asole time lupa, bila ajak yang poto. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তিজনে বৰ্তমান Are, bí phone isimang alan gabopé. So guys, yumo yumo lasin gurubong, radak lupopé baru. আপুনি কল কৰি থকা ব্যক্তি So guys, bí phone isi tokumang, mane kapé gason, ajako mane bí busy lange duson. So, ai baru, lubila tokumang, bí mane bí ngo komprang ké mane, call ké lubila tokumang, édémpila guys ngom khema lang. So, bí mane phone receive tokumang, ngo chesta dunga kintu receive tokumang. So, ngo sogolok, so video sém madubong, no appíngé ngom ayangko bilang, jate ainé video biladopé. Just try kangkítungai, kintu হ'লেও কৰিব নোৱাৰিলে মই sorry, ক্ষমা খুজিছোঁ। Aru baru mokangkíyé ngo, sékomi daggom moyé. Sogolok ngo video sém madubong. Okay, so guys, so ami mobile phone sin gíadung. Bye bye. Aru yumo yumo lahin gurubong, aru ayopé camera sé ikuma bilung. Olok laganga. Ngom main sulang. Mising régam khiroi. I love Mising.